Na ou aʻea o mauga ma savalia le vevela o mau suafa loʻu aliʻi e laveaʻi mai ai lau auauna. Ua ou iloa lava na e fai aʻu aʻu Ma se mafuaaga moni na e fai ai o aʻu. Faailoa mai loʻu aliʻi lou finagalo ma manu o maua loʻu ola loʻu aliʻi e faailoa mai ai lau auauna. Sa ou faalogo ma le totoa A o lauga lau upu e lau auauna. Na malepe ai loʻu fatu ma malililoi mata ona o lou alofa loʻu aliʻi e faafetai lava i lou alofa. Ua ou sauʻea samo mai i lou fale. Ua tusa aʻu ma se ʻaila e naunau i Vaitafe. Ua ou matua moʻomia ʻoe loʻu aliʻi seʻi e alofa mai. Faamolemole o loʻu agaga ua galala lava. Ua ou matua moʻomia ʻoe loʻu aliʻi seʻi e alofa mai. Faamolemole o loʻu agaga ua galala lava. Faamolemole o loʻu agaga ua galala lava. Haleluia. 11 minute e taʻi le itula e 4 lenei vaega o le afiafi o le faaopoopoga lenei o le tatou polokalame Manaia o le manava o galuega molimoli atu mo oe i lou maota ma lou laoa, ia ae a le agai atu o si o tatou atunuu i luga o le ala i le manava o galuega, ia malo le tauataʻi, malo le faatoatoa, malo foi le onosai i tiute ma faiva o lenei aso. Maopo maia lea ua manava foi i galuega o lenei afiafi, ia lea ua agai atu le tatou manaia o le manava o galuega, ia o le tautua ma le auaunaga faifaipea a lau polokalame, ia o le manai, ia aua foi se tausiga mo oe i le agai atu i le maota ma le laoa, ia aemaise foi o le mafutaga ma aiga, ia le feiloai ai i le manava o galuega, ia aemaise foi nisi o i latou o lea ua agai atu foi i fale faigaluega, ia malo le soifua manuia, malo le onosai lenei aso, malo foi le faapalepale, malo le folau, malo fai o le faiva. Faafetai i le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, mafai foi ona tatou toe aulia mai ia lenei itula o le afiafi. E muamua ona momoli atu foi le faafetai tele i le aufaigaluega totofi a le Atua, ia o lo o galulue i le upu a le Alii i lea taeao ma lea taeao, i lea aso ma lea aso, i lea taimi ma lea taimi, ia aua lava le folafolaina o le talalelei mo le faalauteleina o le Malo o le Atua. Momoli atu le faafetai tele i le aiga tatalo, le aiga o le faatuatua, le tino Keriso, o lo o manatua foi lenei misiona ma lenei auaunaga i a outou olega, ia, ma talotaloga uma a le au paia ma lau faatuatua. Malo faafetai tatalo, faafetai foi taputapuai, paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, le vasega o tamā ma tinā matutua o lau vao sinasina o le talalelei. Ia, faafetai atu i la outou pito laau, ia, o le manuia lea o Samoa, o le manuia lea o taitai, manuia lea o ekalesia, manuia lea o nuu ma alaalafaga, ia, o la outou tapuaiga, ia, o lo o tui i le tatalo le alofaiva o si o tatou atunuu pele o Samoa, ia, i le feagai ai ma galuega i lenei foi aso. Malo soifua manuia, malo foi le tauatai i lenei aso, viia le Atua. Faafetai atu foi i uo ma paaga le tatou Global Kingdom TV, le tatou followers o le tatou i latou uma lava o lo o faapena ona fai lenei auaunaga ma faamanuiaga ia te oe. Ia viia le Atua, momoli atu foi le faafetai tele i la outou tatalo ma la outou lagolago, ia mafai ai foi ona faaauau pea le tatou polokalame i lea taimi ma lea taimi. Momoli atu foi le faafetai tele i le susuga i le Alii Aoao ia Vaiouga Fono Mafiti mo foi se avanoa, ia e fesoasoani mo oe i lenei afiafi le upu a le Atua. Talo i ai le faamalologa a le Atua i le uso auauna, lau susuga i le Alii Aoao. Ia, o le tatou galuega e faapena, tatou te galulue faatasi, ia, aua le momoliina o le talalelei. Talo, i ai le agalelei o le Atua i le feagai ma galuega, ia, aemaise foi o fuafuaga o lenei afiafi. Ia, viia le Atua, faafeiloai atu foi i le tatou aiga mafuta mai luga o upega tafailagi, ia, ia i latou uma lava lea ua pale mai i le tatou auaunaga. Viia le Atua, faafetai tele lava le mafuta mai, faafetai le komeni mai, faafetai foi le faalaeiau ma le faamalosi mai. Ia, lea ua mafai ai foi ona tatou laulua fesilafai i luga o peau galugalu o le ea. Viia le Atua, malo lava tausilio, malo lava finau, malo foi le saili malo, ia aua se manuia o tatou aiga e le gata i le manuia i le tino lenei, ia aemaise foi manuia atalii, manuia faaleagaga, ia e ala i le, ia, e ala i le upu a le Atua e te fiafia i ai, e fai mau meaai, ia e te faitau, e te saili, ia ma e manumaloina ai se agaga mo le Atua ma Lona finagalo, fai lena mo le viiga o le Atua. Aua ne i muta lo tatou olioli, aua ne i muta lo tatou fiafia, ia tatou te faitau afioga a le Alii, ia e maua ai le faalaeiau, maua ai le faamalosi mo i tatou, ia aua le tatou aga atu i le faaiuga foi o lenei vaiaso, aemaise lea ua ogatotonu foi lenei masina, ia viia le Atua, malo auauna, malo le tautua, malo le le faalogologo tiga. Ese le tele o faalupega e mafai ona faalupe ai le tagata faamaoni, le tagata e le solomuli gofie i se mea, le tagata e le faapena ona manatu faapito, e le vaavaai foi lea ae galue lava o ia mo le viiga o le Atua. Ia, lea la ua tatou aulia mai lenei afiafi i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatalofa atu lau polokalame ia i le suafa aulelei o le tatou Alii o Iesu Keriso. Ia, o le manaia o le manava galuega, ia o le tatou faamalo lena. Ia, e faamanatu atu foi i le tatou aiga, aua ne i galo ia te oe lou saogalemu, femaliuai ai i tiute ma faiva, o fuafuaga i totonu o aiga, aemaise foi o so o se polokalame o lo o feagai ma oe i lenei aso, tautuana lou saogalemu, ai lelei se tausiga, ia maua se faamalositino, ia aua le faaauauina o feau ma galuega o lo o feagai ai. Lea ua tatou aga atu foi i le faaiuina o galuega fai o lenei aso. Viia le Atua, malo lava le onosai, leai lava se mea e le uma pe a tatou faamoemoe ma tatou faalagolago i le Atua. e agalelei mai lava. O ia, o le tatou manaia lena i lenei vaega o le afiafi, na ua e silasila mai luga o le tatou polokalame, ia tatou savavali i le malamalama. Tatou vaavaai atu i le tatou Tusi Faitau i lenei afiafi, leaga e tatau lava ona tatou nofo mau i le malamalama. E tatau ona tatou savavali i le malamalama. Pei ona e talitonu ma e faatuatua, o Iesu o ia o le malamalama o le lalolagi, o Iesu o ia o le faaola, o ia lea e mafuta faatasi ma ia o e amio lelei. E le mafuta la Iesu i ni tagata amio leaga, e le mafuta Iesu ma le pouliuli leaga o ia o le malamalama, ae mafuta faatasi o ia ma e amio lelei. O le faamoemoe foi lena o le tusi a le Aposetolo, na ia toe aumaia ma toe faamanatu i le au faatuatua le mafutaga vavalalata ma le Alii. Na ia toe faamanatu i le au faitau ma le au faalogologo, ia, po o le uluai ekalesia i lea foi vaitau, leai o Iesu Keriso lava le ogatotonu le mu o so o se mafutaga ma so o se sootaga faaletagata. A leai Iesu, ia e leai se malamalama, leaga o ia o le malamalama. Lea la e fai mai le tatou manaia i lenei vaega o le afiafi, ia tatou savavali i le malamalama. O le faamanatu lena a le Aposetolo, tagata o Ioane, na ia toe faamanatu mai ai ma ia toe aumai ai se savali faaleagaga mo i tatou. Lea e fai mai le tala a le Tusi Paia, o le mea sa i ai talu le amataga. Viia le Alii, fai mai na matou faalogologo i ai, na matou vaavaai i ai, na matou tagotago i ai, na o matou matamata i ai, na vaavaai i ai o matou mata, na tago i ai o matou lima, o ia o le loukou o le ola. O ia sa i le amataga, o ia o le, o le upu, o ia o le malamalama. Lea la e fai mai le tala po o le mau a le Aposetolo Ioane, na faaalia mai foi lea lava malamalama, o ia o le ola, na matou vaai ai, na matou molimau ai, na matou tau atu foi ia te i latou lea, le ola e faavavau, o ia sa i le Tamā, a ua faaalia mai ia te i matou. O le malamalama lea, lea ua liutino tagata mai mo oe, mo a'u, Samoa le atunuu pele. Leaga o ona pō sa faapaupau, sa nonofo o tagata i le tuinanau o mata, o le tuinanau o le tino, ma le faalialiavale o lenei olaga. O ona pō o le faapaupau o tagata. Sa mafuta faatasi o ia ma lona tama, a ua faaalia mai mo i tatou e ala i lona liutino tagata mai. Viia le Alii. O Iesu lena, o ia o le Faaola, e mafuta faatasi ma ia o e amio lelei. O a mai le lua mafutaga ma Iesu? O a mai le lua sootaga ma Iesu? Leaga o le molimau lea a le tagata o Ioane, o le mea sa i ai talu le amataga, na matou faalogologo i ai, na matou vaavaai atu i ai o matou mata. Ae vaai ai le matautia o le molimau a le tagata. E faapena uma foi tatou, le au kerisiano, lea ua e molimauina, ua e talitonu, ua e faatuatua i mata faaleagaga o tatou agaga, ma tatou talitonu ai, o Iesu Keriso o ia o le ola, o ia o le loukou, na faaalia mai foi ia te i tatou, lea ua tatou molimau ai, lea ua tatou tau atu ai tagata lea, o ia lea o le malamalama, o lo o ia te ia le ola e faavavau. O le sa i le Tamā, a ua faaalia mai ia te i tatou. Aea. Ia viia le Alii. Aua ne i galo ia te oe, aua ne i aua ne i motusia le lua mafutaga, aua ne i motusia le lua sootaga ma Iesu Keriso, a o le lua mafutaga ma le Atua o lona Tamā. Lea la e fai mai le tala a le Tusi Paia, o le, o le tagata lea, lea ua ia sau e toe aumai le ola, sa i ai faatasi o ia ma le Tamā, o ia o le ola, o ia o le malamalama, o ia sa i ai faatasi ma le Tamā i le amataga. Ia le Alii. Ia le Alii. Ia tatou savavali i le malamalama. A tatou vaavaai la i le upu a le Atua i lenei afiafi pei ona faasoa ma tufa atu ia te, ia te oe Samoa lou atunuu pele. Lea la e fai mai le mau a Ioane i le upu a le Atua, a, o le, o le mea na matou vaavaai ai ma faalogologo i ai, na matou tau atu ai ia te outou ina ia outou mafuta faatasi ma i matou. O le lagona lena, o le, o le loto lena o lenei foi polokalame o le tatou Manai. E le gata o le taulogologo atu o le aufaigaluega a le Atua, a o le faamanatu atu foi a le upu a le Atua e ala i molimau a le au perofeta ma le au aposetolo, leaga e tatau ona, e tatau ona lelei le tatou mafutaga ma le Atua. Tatau ona lelei lo tatou sootaga ma le Alii o Iesu Keriso, leaga o Ia o le malamalama. A oo la ina lelei le tatou mafutaga ma le tagata e igoa ia Iesu Keriso, ona tatou le toe savavali lea i le pouliuli. Ia le, lea la fai mai le mau a le tagata lea o Ioane, a, o ia lena, ina ia mafuta faatasi o outou ma i matou, o lo o matou mafuta faatasi foi i le Tama, atoa ma lona Alo Iesu Keriso. Ioe. O se valaaulia foi lea mo oe mo a'u Samoa i lenei vaega o le afiafi. Leaga e tatau ona tatou a, e tatau ona tatou molimauina le alava malamalama. O le, o le ola ua faaalia mai, o ia o le loukou o le sa i ai le amataga. Amene. Viia le Alii. A o le, o le taui la lea po o le, po o le faamanuiaga lea e maua e le tagata ua i ai lana mafutaga vavalalata ma le tagata o Iesu Keriso. E te maua la le fuaiupu e fa, fai mai, matou te tusi atu foi nei mea ia te outou, ina ia atoatoa lo outou fiafia. E le gata o lea ua faapupula mai e le molimau a le tagata o Ioane, o le malamalama o Iesu Keriso, o ia o le Faaola, o ia o lo o i ai le ola e faavavau, o ia sa i ai talu le amataga, o ia o le loukou o le ola, na faaalia mai foi ia te i tatou le manuia e faavavau, lea fai mai le tala Ioane na matou molimau ai, a, na matou vaavaai i ai, na faalogologo i ai o matou taliga, na tagotago i ai o matou lima, na matou matamata i ai. Amene. Ae fai mai ea, a ua matou tau atu ia te outou, o ia o le ola e faavavau, o le na i ai faatasi ma le Tamā, a ua faaalia mai ia te i matou, o le, o le atoaga atoa lava lea o le liutino tagata mai o le, o lea lava malamalama, po o le loukou o le ola, ina ia, ina ia maua e le lalolagi le ola e faavavau. Leaga o ia o le faitotoa, i maua ai lo tatou avanoa, ia o ia foi o le malamalama. E vaai le matautia o le upu a le Atua mo i tatou i lenei vaega o le afiafi. Faitau la i le upu a le Atua, o le mea na matou vaavaai i ai ma faalogologo i ai, matou te tau atu ai ia te outou, ina ia mafuta faatasi o outou ma i matou. A, o upu na a le Tusi Paia. O le mea na matou vaavaai i ai ma faalogologo i ai, ina ia outou mafuta faatasi ma i matou, o lo o matou mafuta faatasi foi i le Tama atoa ma lona Alo Iesu Keriso. Matou te tusi atu foi nei mea ia te outou, ina ia atoatoa ai lo outou fiafia. E vaai lea i le faamaoni o le upu a le Atua. Amene. O se valaaulia mo tatou lenei afiafi. Aleluia. Ae le gata i lea, o le toe faamanatu mai lea ia te i tatou, o le tatou mafutaga ma le Alii o Iesu Keriso. Leaga e vaavaai le tusi lea Ioane, fai mai a, o Iesu, o ia o le Faaola, e mafuta faatasi ma ia o e amio lelei. E le mafuta le malamalama i le pouliuli. Ia le Alii. Lea la ua aumai e le Aposetolo Ioane mo i tatou lenei vaega o le afiafi, o se valaaulia. Amene. Ina ia outou mafuta faatasi ma i matou, o lo o matou mafuta faatasi foi ma le Tama atoa ma Lona Alo Iesu Keriso. Amene. Ae sau le faamanuiaga, ina ia atoatoa ai lo outou fiafia. A le savali, a le savavali i tatou le malamalama, e leai se fiafia e maua i tatou. A le savavali i tatou i le malamalama, e savavali i tatou i le pouliuli. Ona misi o le malamalama, pouliuli loa. Ia, viia le Alii. Aleluia. Valaaulia, faamanatu, faamanuiaga mo, mo i tatou. Leaga lea ua molimau mai Ioane, ma ia tusi mai ma faamanatu mai, o ia mea ina ia atoatoa foi o lo tatou fiafia. Viia le Alii. Viia le Atua. Ah. Amene. O le atoaga atoa lea o le faamoemoe. Amene. Viia le Alii. O le savali a le tagata o Ioane. Leaga o le le a le upu Samoa e o le mafuaaga po o le faamoemoe o le afio mai o lea lava malamalama ina ia feagai ma le agasala, ina ia faatoilaloina le agasala, ma faaumatia le agasala, ae faatumauina le mafutaga vavalalata a le tagata ma le Atua. I nisi faaupuga o lo o talanoa mai le molimau a le Aposetolo Ioane, o le agasala faatasi ma le natura o le Atua. A, viia le Alii. Tatou vaavaai la i le fuaiupu e 5, o lo o momoli mai ai ia te i tatou se savali. O lo o momoli mai ia te i tatou, aua ne i galo o le tatou fuaiupu autu lena, a. Ae afai tatou te savavali i le malamalama, faapei ona i ai o ia i le malamalama, ona tatou mafuta faatasi ai lea o ia, o le tasi ma le tasi. Fai mai laia o le tala a le Tusi Paia, o le toto foi o Iesu Keriso lona Alo, e faamamaina ai tatou i agasala uma lava. Amene. A nai te malamalama i le natura o le Atua, o le Atua atoatoa, o le Atua silisili ese, o le Atua paia, o le Atua mamalu. Ae fai mai le molimau a le tagata Ioane, a, o lenei foi le feau na matou faalogologo i ai, mai ia te ia, e le i maua mai e Ioane i se tagata, e le i maua mai Ioane le feau lenei i se perofeta, e le i maua mai Ioane le savali lenei i se aposetolo, po o se faievagelia, po o se tusi upu, po o se Farisaio. Fai mai le mau a le tagata Ioane, o lenei foi le feau na matou faalogologo ai mai ia te ia, ua matou faailoa atu foi ia te outou, o le malamalama lava le Atua, ae leai lava se pouliuli ia te ia. Amene. O le natura lena o le Atua. A lea ua molimau mai le tagata o lo o ola i le agasala, o le tagata e le mafai ona aveesea ma le agasala, a lea ua, a lea ua sau i totonu o le malamalama leaga o le natura lea o le Atua, o le Atua o le malamalama lava ia. Fai mai, se i tatou o la faitau fuaiupu e 5, a. O le fuaiupu la e 5, fai mai, O lenei foi le feau na matou faalogologo ai mai ia te ia, ua matou faailoa atu foi ia te outou, o le malamalama lava le Atua, ae leai lava se pouliuli ia te ia. Amene. Viia le Atua. Leai se agasala i le Atua. E leai se mea eleelea, e leai se mea palapala, e le, e le i ai le Atua i le pouliuli. Viia le Alii. A o le tatou sootaga ma le Atua, e maua ai lou avanoa, maua ai lou avanoa, o le tatou savavali faatasi ma Ia i le malamalama. Pei la o le molimau a le Aposetolo Ioane, a. Ae afai tatou te savavali i le malamalama faapei ona i ai o Ia, o ai? O Iesu Keriso i le malamalama, ona tatou mafuta faatasi lea o le tasi ma le tasi, ae aua ne i galo ia te oe Samoa lou atunuu pele, fai mai le tala a le Tusi Paia, a o le toto foi o Iesu Keriso e faamamaina ai i tatou uma lava i agasala uma lava. Amene. O le faamanuiaga la lea e maua e le tagata e savali i le malamalama, leaga o tatou o tagata agasala, tatou fananau ma le agasala, o tatou o tagata agasala. Fai mai le tala i le Tusi Paia, e pau faafitu le amiotonu i le aso e tasi. A. Ia, fai mai le mau a le Tusi Paia e 77 oka. Nei le ia ma se isi e amiotonu i le lalolagi lenei. Viia le Alii. A o le faamanuiaga la e maua e le tagata e savali i le malamalama, savali i le mea e finagalo i ai Iesu. Viia le Alii. Lea la ua maua lo tatou avanoa e ala i le toto o Iesu Keriso e faamamaina ai tatou i agasala uma lava. Amene. Manaia o le manava o galuega. Aua ne i galo ia te oe Samoa, o le Atua o ia lava o le malamalama. O le Atua o ia lava o le ola. Amene. O le faaumaga la o le tatou manaia i lenei vaega o le afiafi, leaga o le Atua ma Lona mamalu, o Lona paia ma Lona silisili ese, e leai lava ma se pouliuli o i ai, leai se mea eleelea. Ia le Alii. A e vaavaai lea i le faaumaga o upu a le Aposetolo i le mataupu na e muamua, muamua le Ioane, a, o upu ia a le Aposetolo na fai atu ai i le Ekalesia e ala i le latou molimau. Afai tatou te faapea e leai sa tatou agasala, ona sese ai lea o i tatou ia i tatou, e le o i totonu foi ia te i tatou le upu moni. E vaai lea i ai le matautia o le upu a le Atua. Amene. E leai se amiotonu i lalo o le la. Tasi le tagata i ai lana amiotonu, ua na o Iesu Keriso, e leai se mea e tausalaina ai, e leai se mea e taua ai o ia o le agasala, leaga o ia o le Atua o le malamalama. Pe afai e te talitonu o Iesu, o ia o le Atua. A lea fai mai le molimau a Ioane, o ia o le malamalama, o le Atua lava lea. Amene. Ae aua la ne i tatou faapea e pei o le molimau a le tagata Ioane. Aua ne i tatou faapea ua leai se tatou agasala. Aisea? Ua sese ai tatou ia i tatou, ona le i ai lea i totonu ia te i tatou le upu moni a le Atua. A o lea la e faamanatu mai e le Aposetolo Ioane mo i tatou. Fai mai le tala a Ioane, le au paia ma le au faatuatua, ae afai tatou te fefaalia'i a tatou agasala, e faamaoni le Atua ma le amiotonu e faamagalo ai a tatou agasala. Oka oka ai, a. Ese le, ese le matautia o le Atua. Po o le a le loloto o le agasala o lo o tatou lotolotoi ai, po o le a le mamafatū o le agasala o lo o tatou pologa ai, ae afai e faamaoni tatou, e fefaalia'i a tatou agasala, ma e tagi i le Atua, e te faamaoni i le Atua, ma sii atu lou lima i le Atua, le Atua, o a'u o le tagata agasala. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, le mau a Ioane, muamua, e faamaoni o ia. Ah. O ia o le Atua faamaoni. O le taimi e fefaalia'i a tatou agasala, o le taimi a tatou te tautino ai o tatou loto, e faamaoni o ia. Ae le i gata ai i ina, fai mai lea o le tala Ioane, ma le amiotonu, e faamagalo ai a tatou agasala, ma faamamā mai ia i tatou i amio le tonu uma lava. Amene. O Iesu o ia o le Faaola, o ia o le laukou o le ola. Ae afai tatou te savavali i le malamalama, faapei ona i ai o ia i le malamalama, ona tatou mafuta faatasi lea o le tasi ma le tasi. A ia e manatua, o le toto foi o Iesu Keriso lona Alo, e faamamāina ai tatou i agasala uma lava. Amene. Po o a'u a le faifeau ou te agasala. O ai a le perofeta, fai evangelia, so o se tagata na fanau mai le manava o le fine, tatou uma o tagata agasala. Na e te malamalama i le tala a le Tusi Paia ma le mau a Roma. Ua ua agasala tagata uma lava ma ua le oo ai le viiga i le Atua. E le la se, e leai se amiotonu, tasi le amiotonu ua na o Iesu Keriso, o ia o le loukou o le ola, o lo o ia te ia le ola e faavavau. Lea la e fai mai le molimau Ioane, ae afai tatou te savali vavali i le malamalama, leaga o la e i ai Iesu i le malamalama, e le o i ai Iesu i le pogisa, ona mafuta faatasi ai lea o ia ma i tatou, o le tasi i le tasi. A o le faamanuiaga, o le toto foi o Iesu Keriso lona Alo, e faamamāina ai tatou i agasala uma lava. Leaga e agasala le faifeau, e agasala le tiakono, e agasala le perofeta, so o se tagata, o tatou uma o tagata agasala. Ia na e te malamalama i le mau a le perofeta o Isaia, auā o le tatou amiotonu e pisipisia e pei o le ia o le maa. Ua vaai lea i le matautia o le mea e faatusa ai le Tusi Paia le amiotonu o le tagata. Amene. A o le faamanuiaga, pe a tatou savavali i le malamalama ma Iesu Keriso, o le toto o le tama'i mamoe, o le toto o lo o i ai le ola, faamamāina ai tatou i agasala uma la. E leai la se mea e ta'u o se agasala laitiiti ma se agasala lapoa. Amene. O le agasala, o le agasala. Ae faamaoni, ese le faamaoni o le Atua ma Lana upu. A. Leaga e fai mai le molimau Ioane, ae faamaoni o ia ma le amiotonu e faamagalo ai a tatou agasala ma faamamā mai ai tatou i tatou amio le tonu uma lava. Amene. Aleluia. Manaia o le manava o galuega. Ia tatou savavali i le malamalama. Te iloa Samoa lou atunuu pele, le taimi lenei, leaga lea ua tatou i ai i aso e gata ai. Lea ua tatou i ai i aso amuli. Lea ua tatou i ai i aso faigata. Mai le tala Tusi Paia ua saasaa ona aso. Aleluia. E le o se taimi tatou te a toe tusitusi lima ai. Lau vaega lae lae nei leaga o tatou uma o tagata agasala. E le o se taimi tatou te toe taui masui ai. Amene. E le o se taimi ou te toe taofiofi ai ai se mea o lou tigā ai se tagata. O le taimi o le fefaamagaloaʻi. A na fai mai tala a le tamaloa Kerisiano, ae afai tatou te fefaaliaʻi a tatou agasala, e faamaoni o ia ma le amiotonu e faamagalo ai tatou mai a tatou agasala. Le faamanuiaga lona lua na i ai na, fai mai, ma faamamā mai ai tatou i amio le tonu uma lava. E oo ai tatou amio e le tonu a tatou amio. E le tonu le tatou savali, e le tonu le tatou vaai, e le tonu le tatou tautala, ae faamaoni le Atua ma le amiotonu e faamagalo ma faamamā ia te i tatou. Amene. Viia le Alii. Ia tatou savavali i le malamalama. Samoa lou atunuu pele. O a mai le lua mafutaga ma le tagata o Iesu Keriso. Leaga o ia o le ola, pei ona molimau o le tagata o Ioane, o ia o le loukou. Sa i ai o ia talu le amataga, na matou faalogologo i ai, na matou vaavaai i ai, na matou matamata i ai, na tagotago i ai o matou lima, o ia o le loukou o le ola. Amene. Lea la ua molimau a le aposetolo Ioane, na faaalia mai foi le ola, na matou vaavaai i ai, ma matou molimau ai, o mata nei, o lima nei. Amene. Lea ua matou tau atu le tala lelei ia te outou. Viia le Alii, o ia o le ola e faavavau, lea ua liutino tagata mai. A lea ua sau le malamalama ufitia le pouliuli. Amene. Ia le Alii, ia o le tatou manaina lenei vaega o le afiafi. O le valaaulia, o le faamanuiaga mo i tatou. Leaga o le tatou tiute la ma le matafaioi pei ona molimau mai o le Aposetolo Ioane, ia faaauau la e oe le tagata faatuatua ma le tagata talitonu, le molimau a Ioane. Amene. Mea Ioane, na matou vaavaai ai, na matou faalogologo ai, lea la ua matou tau atu ia te outou, ina ia outou mafuta faatasi ma i matou. Ou te tau atu Samoa, a tatou savavali i le malamalama, e i ai tagata la i o i le pouliuli e savavali mai i le mea o lo o tatou savavali ai. Amene. Ina outou, ina ia outou mafuta faatasi ma i matou, leaga le matou te mafuta faatasi ma le Tama, atoa ma lona Alo o Iesu Keriso, auā o le Atua o ia lava o le malamalama. Amene. Aleluia. Taui lena, o le faamanuiaga lena, o le tagata ea e molimau atu lea lava malamalama. Lea la e fai mai ai le tala a le Tusi Paia, Upu o Ioane, matou te tusi atu foi nei mea ia te outou, ina ia atoatoa ai lo outou fiafia. Praise the Lord. Oh. Ese le faamaoni o le feau a le Atua mo tatou i lenei afiafi. Ia i le agalelei o le Atua ia te oe, aua ne i galo ia te oe, o tatou uma o tagata agasala, ae a? Ia e faamaoni i le lua mafutaga ma le Atua. Ia ou faamaoni ma lau mafutaga ma Iesu Keriso. Ia ola au i le natura o le Atua, o le Atua paia, o le Atua mamalu, o le Atua o ia o le malamalama. Viia le Alii. Lea la e molimau ai Ioane, o lenei foi le feau matou te a, faalo, na matou faalogologo ai mai ia te ia, mai ia Iesu, e le i maua mai Ioane i se isi tagata. A o le feau na matou faalogologo mai ai ia Iesu, ma matou, lea la ua matou faailoa atu ia te outou, o le malamalama lava le Atua, ae leai se pouliuli o ia te ia. Aleluia. O le Atua paia mai ai le vavau e oo i le faavavau, e le o suia le Atua le te auauna ai Samoa. O le Atua paia, o le Atua mamalu, o le Atua o le afi maamaai. Amene. O le Atua e tonu lana pule, o le Atua e tonu lana faamasinoga. Mea lea le fai mai ai le tala a tagata Ioane, aua ne i tatou faapea o tatou o tagata amiotonu, leaga e avea ai tatou ma pepelo, leaga e leai se amiotonu i lalo o le la lenei. Tasi le amiotonu ua na o Iesu Keriso. Lea ua e faanofo tupu i lou loto ma lou finagalo, o ia e leai se agasala. E ui na fanau mai le manava o le tinā, a o Iesu paia. Amene. Leai se agasala. Viia le Alii. A o lenei le feau na matou faalogologo mai ai ia te ia, ua matou faailoa atu ai ia te outou, o le Atua lava o ia o le malamalama, e leai se pouliuli o ia te ia. Viia le Alii. Ia tatou mafuta faatasi ma ia, tatou savavali faatasi ma ia i le malamalama, ona le savavali lea o i tatou i le pouliuli. Leaga e, e, ona o le tatou taimi, ae alu e faitau le tatou tusi. Leaga o tagata o lo o savavali i le pouliuli, na e fai mai ea, o tagata o lo o i ai le pepelo. O tagata ua latou le fiafia i le upu moni. A o le faamanuiaga lea ua aumai e le Atua mo i tatou, pe afai tatou te savavali i le malamalama. Amene. E le gata e mafuta faatasi i tatou ma Iesu Keriso, leaga o Ia o le malamalama, a o Lona toto, le toto o lo le tamai mamoe, lea ua faamamaina ai tatou i agasala uma lava. Amene. Viia le Atua. Aua ne i tatou faapea e leai se tatou agasala, sese ai tatou ia i tatou, ma le i ai o ia i totonu ia te i tatou. Amene. Ona le i ai lea i totonu ia te i tatou lea, le upu moni a le Atua. Amene. Lea ua tatou ola i lalo o le alofa tunoa o le Atua, ae afai e faalia'i a tatou agasala, sii atu lou lima i le Atua, Tamā ua ou agasala i luma o lau silafaga, faamagalo mai a'u, ae ou te le toe faia. Ioe, fai mai la ia o le tala Ioane, ae faamaoni o ia ma le amiotonu, e faamagalo a tatou agasala ma faamamā i tatou i amio le tonu uma lava. Amene. Faamanuia mai le Atua i lenei vaega o le afiafi o le tatou manai lena o le manava o galuega. Momoli atu mo oe lenei afiafi. Ia, aua le agai atu foi i maota ma laoa, ia aemaise foi ia o le feagai ai foi ma le taulaga afiafi. Lea ua tapena mai foi le tatou taulaga afiafi, ta o le itula e 5, ia ona agai atu foi lea o le tatou taulaga afiafi. Aua ne i galo ia te oe, ia tatou savavali i le malamalama. O Iesu o ia o le malamalama, o ia o le ola, o ia o lo o i ai le ola e faavavau, o ia o le loukou o le ola, lea ua faaalia mai mo i tatou. Amene. Ia, avea foi lenei taimi e momoli atu ai le faafetai tele, la outou tatalo ma la outou lagolago, ia ua mafai ai foi ona faaauau ia le tatou auaunaga i lenei aso. Ia faamanuia mai le Atua ia i latou foi lea ua amatalia galuega o lenei afiafi. Ia i ai le agalelei o le Atua ia te outou uma lava, le a foi se tautua ma se auaunaga, ia ua le tau lau silasila o lau faafofoga mai foi i lenei afiafi. Ia, ui magalo i tatou uma i le toto o Iesu, faamamaina ai tatou i amio leaga uma lava. Ia, e momoli atu le faafetai tele, ia, i le faaavanoaina o lou taimi, ia, aua le upu folafola a le Atua i lenei afiafi, o le upu mo tagata uma, ia, e taitaiina ai tatou. Faafetai atu foi i le susuga i le Alii Aoao ia Vaiouga, ia, e ui i le le atoa foi o le malosi o le tino, ia ua maua foi le avanoa e faaauau atu ai le tatou manaia o le manava o galuega i lenei vaega o le afiafi. Ia ona faa iu ai lea o le tatou manai, agalelei atu le Atua, faamanuia atu le Atua ia te oe Samoa le atunuu pele. Ia tatou toe feiloai foi i le aso a taeao i lona taimi masani. tatou polokalame manaia o le manava o galuega. Ae mai ia te au nei, la outou auauna, ia tautua mo oe Samoa le atunuu pele le upu a le Atua, faamanuia tele le Atua ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Se mea e whaingata ia oe Iehova. Leai se mea e tasi lilo i ou fofoga. Ua piʻi mau pea mo oe. O te maua ai le ola. Ua piʻi mau pea mo oe. O te maua ai le ola. Popolega ua le mau tonu i atu atu valega. O mai le a le fili ua fiu i tau faavasega. Ua gata le iloa ma le poto, o lau afio o i ai le asoa. Ua gata le iloa ma le poto, o lau afio o i ai le asoa. Iesu e, alofa mai lau nei savaliga. Pagaita.